Para el día sábado 22 ahora de junio, por tercer año estamos por realizar la fogata de San Juan, eh, que es más o menos, es una tradición que se viene dando desde los inmigrantes, una parte de los inmigrantes europeos y con gente autóctona de acá también, que es un paso como festejar o como ver el fin del otoño y principio del invierno. Eh, y bueno, fue una idea de Fomento rescatar esta tradición y celebrar y pasar un día en comunidad, ¿no es cierto? Con la comunidad. Este año no solamente se hace la fogata, sino que se invita a la gente a que gente, familia, instituciones que quiera participar con un muñeco, porque para darle un poco más de colorido a la fogata, también hacemos quema de muñeco. También compartimos un rico chocolate y compartimos chocolate, factura y las tradicionales papas y batatas asadas. Bueno, la invitación es toda la comunidad, aquel que se quiera arrimar, pasar un momento agradable y encontrarnos entre vecinos, que es la excusa más que nada. Sería el sábado 22 de junio a partir de las 17 horas. Esto se realiza acá en el paraje Pavón, Partido General Lavalle, enfrente a la salita municipal que tenemos ahí, en Garita 4 y Venus.